Vɔ ɖeɖefia be tsɔtsi ye be nyi na mia. C'est vrai. Ewu ɖeɖefia be tsɔtsi. Egɔme be Mawu ɖeɖefia ƒe Mawu ye. Elabe Noa esuma Moise. Abraham su Moise. Eleke Adam kple Eva wosu Moise. Leke Moise yi fɛn wa va le nye Adam kple Eva nu ke dzo le abɔ me va le ŋlɔ mi le ŋlɔ do. Leke be wɔ? Ɖeɖefia. Ɖeɖefia ye. Amen. Eƒe Mawu ɖeɖefia ƒe Mawu ye. Alléluia. Nyawoe to nam. Mi sɔ mi wɔ 30 minutes be vidéo a vɔ ŋvɔ. Ma terminer le fi. Ke ŋgɔ ye ne me terminer vɔa, ne game lia, enseignement qui m'a sɔ nye be quel sacrifice on doit faire pour aller au ciel. Vɔsa ke wòle awɔ hafi ayi dziƒo. Awɔ ame sia ame le Togo eye wòle ayi dziƒoa. Donc ava ma sɔ ƒu na tɔ nu. Alo adɔ amewo katã kpɔ le Togo ke mo le ayi dziƒoa. Alo la fifi ke mo ayi dziƒo. Alo azɔ ame ayi gbɔ ame ke mo ayi dziƒo. Vɔsa ke míawɔ ne mo 30 be ɖevia ke kpɔtɔa. Ma yi dzi na mi. Lɔlɔ̃tɔwo, ne wole zi mí, wole dzi gbɔ mía, ne mi le ko ɖe, mi ka dzra ɖeka ɖe ŋutɔ. Praise the Lord. Vɔ ne wole zu wole se be wole anyra, wole aku nyagba, wole aku tɔ kple fifi dze. Alléluia. Ŋutia, mi ma didi game o. Parce que míaƒe mɔtɔ gblɔ na mi le Job 33, 14 à 18 bena ɖe ne mi ya lɔmea, eva ƒoa ƒu, eva wɔna ɖeka kple míaƒe gbɔgbɔ. Ela dzi ne témoin de Jéhovah tɔ le gblɔ be luʋɔ mu le ame si oa, míate ɖe ɖadze. Mawu be ne mi ya lɔme, eva ƒo ƒu na míaƒe luʋɔ. Ke wɔn déjà wole ble mí. Ke miawo miabe to nɔ. Ne miakpɔ Satan be stratégie ke be le zã ye ne va monter na dziƒoa, miakpɔe. Egɔme be Satana le préambule me ebe ye do fu 4 milliards ye nyi ye ŋutɔ ye be fu. Ye 4 millions ko nyi ye ŋutɔ ye be fua, ye me na Mawu viwo ko la yi dziƒoa, ye me na yewo le dzi ye xɔ anyigba ɖe se. Parce que ye le be viwo me, ne kpe ko le wɔ le afi ɖe ke ye nyana. Si be leke Yesu tsa le mía mea, ne ke ke be le wa, enyana. Mais ne Satana tsa wɔ stratégie wa, ke aleke míawɔ míato le o. Ke wɔ ne enya va le toa, awo to na. Wa ŋdɔ gbe ɖa be nya yi be Satana be srɔ̃wo ɖe ɖa wo me. Nya yi Satana be nyɔnuwo ɖe ɖa wo me. O ma te yi dziƒo. O ma te yi o. Akpa mu nya ɖe o. Na akpa dza ɖe oa, enya le fi. Ya ɖe tsã ma te dza akpa gbe ɖe o. Alléluia. Amen. Mikpɔkpɔ be mangoa eva yɔ fruit ye nye aɖuba. Mikpɔkpɔa? Mikpɔkpɔa? Woɖo te kpoa makani va le to le teƒeteƒe mi se kpɔa? Mi se kpɔa? Wodo bli kpoa kute va to mikpɔkpɔa? Miawo nye be to nam. Mi ya ye dziƒo nyateƒe game ya. Amen. Parce que ebena ɖe Satan ɖe dɔ nyɔ ɖe ke kpɔ gbɔ le anyigba ya dzi. Nyɔ ɖe ke ke gbɔ ye dɔ wò nuso fɛn ko ɔmda yi o. Nyam ke wɔ fu. Ye reine du siècle, reine de la côte. Ɔtɔ nuso kpata ba si yo. Nuso ke gbɔ kpata yi otsɔ yɔ gbɔdɔ ko otsɔ yi funua ɔmda yi o. Yosɔ ne la ɖe fi. Fia mi ke ne dzi. Enua ŋuti no be ƒe ɖeka ame ame ve yi dziƒo. Eye eta ye nyɔ ke ame ɖeka yi dziƒo. Wobe 3 ans le ke yi dziƒo, 3 ans megbe ke 5 5 Satana tɔ démon wu. Miawo nye be to na. Nyuie be nya ke ŋgagblɔ na mia. Ame ɖe va yɔm da ɖe bena hɛn me kɔ la wa. Wɔ leke gblɔ nya ya leke gblɔ be wɔ ɖeɖe fiɔ. Vɔa ke gbɔ ma ye dzia, maxlẽ verset ɖe. Verset ya, enyatia me ne le me. Nya ɖe de ŋgble so eŋuti. 1 Jean chapitre 5. 1 Jean chapitre 5, versets 16 à 17. 1 Jean chapitre 5, 16 à 17. Je lis la parole de Dieu au nom puissant de Jésus de Nazareth. Si quelqu'un voit son frère commettre un péché qui ne mène point à la mort, qu'il prie et Dieu donnera la vie à ce frère. Il la donnera à ceux qui commettent un péché qui ne mène point à la mort. Ça, c'est un. Deuxième, il y a un péché qui mène à la mort. Ce n'est pas pour ce péché-là que je dis de prier. Troisième chose, toute iniquité est un péché. Et il y a, quatrième chose, et il y a tel péché, il y a tel péché qui ne mène pas à la mort. Il y a quatre choses ici. Enua me nye le si. Enu gbãtɔ, ne ame ɖe wɔ nu vɔ̃a, woado gbe ɖa ɖe ta. Nu vɔ̃ ke mu nye ku o. Leke leke wɔ la nya be nu vɔ̃ ka me wɔa mu nye ku o ye wòla do gbe ɖa ɖe ta o. Nu vɔ̃ kee ame wɔ wobe mu nye kua do gbe ɖa ɖe ta. Nu vɔ̃ ke ame ɖe wɔ mu nye kua do gbe ɖa ɖe eta. Ebe be ame kum se eve oa, wole ame kpɔ bleu. Kɔ mana be ame ko se eve ku français a mianɔ wa gbɔ. Ke mɔ ma ye dzi. Amen. Ame kewoe se français wo se eve o. Qui comprend le français, qui ne comprend pas l'ewe? Ne wole sukua asi dzi. Ka ame ɖeka, ka ame ɖeka ame ɖe ne va nɔe gbɔ. Ne la nyɔa, woanyi ŋgbe dome kpɔ woanɔ be gɔme nɛ. Lève-toi et puis tu vas derrière et il faut approcher à maman doucement et puis elle te parle doucement aussi, puis ça va aller. Ame ke maman yi gbɔ ne va nɔ ŋgɔ le fi eye ba maman yi gbɔ. Alléluia. Amen. Enu vɔ̃ ame ne ɖe le. Le ame ne wɔme ɖeka ya lea, wobe ŋgado gbe ɖa le amea ta, ne wodo gbe ɖa kpɔ tsɔ wɔ bɛ afi ka mía ɖe tsɔ la yi. Ke aleke míawɔ míanya be nu vɔ̃ ke nyi nu vɔ̃ ka me wɔm ado gbe ɖa ɖe ta o ɖe, ekae o? To ɖeɖefia mea, yi ɖe akpa me kowoe. Enu vɔ̃ ame ne le. Va ɖeka le na ame ɖe wɔ mi ga do gbe ɖa ɖe ta o. Ne mi do gbe ɖa ɖe ta o, mi ga do gbe ɖa ɖe ta o, da tsrɔ̃. Ke wa Mawu la kpe ɖe mía ŋuti. Amen. Nu vɔ̃ ke ame ye wɔ. Wòle do gbe ɖa ta o, wowo ŋga do gbe ɖa ta o. Eti ame aɖe mianya gbã nyi be nane ɖeɖe fia le toa me nye be 4 milliards Satan vi ke be do 4 milliards o te do gbe ɖa ɖe ta o dza ka yi sɔmɔ vɔ do amewa. Ne o ga ɖe amewa na xɔ me be la trɔ o wo ŋutɔ ko ɖe o dza yi sɔmɔ vɔ me. Enua ti sɔmɔ vɔ ya eya miamea 24 sur 24 d'office parce que Satana ɖevi le ye le dzivi eye le agbetɔ ye Satana ɖevi enyi kplɔla ye wo ma te le Satana ɖevi wo ko enyi kplɔla le anyigba ya dzo incontable. Satana ɖeviwo le gblɔ kɔkɔenyenye be nya ye wo le tso afɔ ɖe keke wo gblɔ règne be nya wo la so ta wo dze. Ke wɔn ne wo da do gbe ɖa kpɔ wotsɔ la yi zɔ ame kui. Parce que gbɔgbɔ vɔ̃ vevi wotsɔ. Esi Amerikawo no yi guerre, wolɔna menye be ame ku tsa eɖo la dro kɔ la ame kuku be kɔ la sɔ va kpoe. Ke wa ke mɔ ma ye dzia dzi ma bu to na mi. Ma da kɔfɔ dzi na mi. Enu ame nene nu gbãtɔ ye be ne ame ɖe wɔ nu vɔ̃ ɖe ya mi ga do ʋe ɖa ɖe nu vɔ̃ wa ta. Nu vɔ̃ gbãtɔa enye be ne nyi Satana va do ƒu dzi Satana vevie ne wo le do gbe ɖa mɔ enu la ɖiɖi kaka la kplɔ anyigba wò ŋutɔ le va yi zɔmɔ me kpɔ amea. Nu vɔ̃ vevɔ ke wo magado gbe ɖa o ke ganyi gbãtɔ koe ya enye ame ke dze agɔ ɖe gbɔgbɔ ke ŋuti. Ne wova be yele to gbe ɖa mɔ sɔ ke wò tsã la xɔ ami sisi mɔ la gbɔ ye wò la tsrɔ̃. Ye mianye gbe bena Satana wonye hɔ̃vi ɖe nyo kplɔla ko miatɔ mi dzesi wo gblɔ akɔkɔe be nya eye wo gbe lé egbe ye wò tsrɔ̃ ko ɖe dzi. Si nye wo dze agɔ ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe ŋuti. Nye wo wo dze agɔ ɖe gbɔgbɔ kɔkɔe ŋuti. Vɔsa kɔ ya gake o. Vɔsa ɖe kpe gale asiwò. Gawu nu ma va ŋu fiafiam. Egbea ɖe gamea da ma yi ɖo ɖeɖefia ŋuti. Míakpɔ nu ke Satana do. Edoe kplikpaa. Vɔ ne wobia Satana fifi dze be Satana ko ne womiawo kpata nu ke Aƒetɔ Yesu wɔ na wò mate ɖe ŋuti o. Il ne peut pas broncher pour dire c'est à cause de cela il m'a triché ou bien il m'a frappé. Non, Yesu ne peut pas. Vɔ nu ke ŋuti Satana dze aglã ɖe egbe nyi bena womeɖo la wɔ nye ku o. Eya gbɔ ke Mawu dze ɖe Satana ŋuti. Parce que dope ke le ame ke magaɖo dope wa ya gasɔ kui o. Yɔna wo la wɔ amegbetɔ ye ba ɖi Mawu. Ah! Ye ye ɖe. Hey! Ye me sɔ nu gbɔgbɔ ba ɖe Mawu dɔla ke Mawu ŋutɔ wɔ kple eƒe asia eba ɖe wo me trɔ susu mɔ tɔtiwo egblẽ be moral ye gbea wotsrɔ̃ à jamais. Egbegbe nya ke le gblɔm le mɔ be kume demɔ le se ɖe be vɔ womate brɔshi o. Nyɔti ne demɔ le ƒom le zɔzɔ mea, woƒona mía kakaka, woƒo nye ku abe dɔmezi kotsekotsekotse, gblɔ bena ɖe miɔ miate tɔ ɖe tsi me. Vɔ mia tsa mi ka tsi mia ɖokui Satana ble mi si be ebe ble mia. Mi la ɖo fie wa alo mi xɔe. Ne woƒona nu ku ɖo gbɔgbɔ le ƒo ame le fa vi. Parce que mérite vi o. Enunya ke wɔe ye kpa Satana ɖo. Mawu le ɖokui si be nye tse yewo ke yewo proposition proposition ke ange Michel ange Gabriel ange Raphael kple ange Pontiac wo le subɔ Mawu ɖe ewɔ be nu ke tso Mawu ne wɔe eye nye Mawu eye wɔ yewo nu yewo wɔ ke wa yewo yewo nɔ mɔ akpa dzia ah nu ye ke nya proposition ko tso ya wɔ yewo la Pontiac gbɛgbɛ agbada yi fɔ Satan akɔ na. Demɔwo le wosẽ wu Satana, vɔ mate ka asi Satana ŋuti o, va se etutu ɖo afɔkua me vɔ. Woatsɔ ɖe Yesu mavɔ me kpoe. Ke enua Satana le wɔm miawo Mawu viwo. Míase videoawo, míakpɔ nu ke Satana wɔ. Eɖe fu, wole ase zu mavɔ. Woaƒo ƒo zu mavɔ, wobe zu mavɔ li lo, ewu na ame lo, ye agava ge dze me tso. He, mi se pepepe nya ye, eku kɔ agbe sɔ ɖeka. Kati mi ya be pea mi ke nua. Eye mi nɔ mi le xɔa me fie eme xɔa mea, anya be eme kunu su ya me la be tso. Nyateƒea mia le gblɔe. Yɔ, míexɔ xexea katãe. Enyea Satana be somasi menye, Satana be dzitɔtɔ menye. Ame ŋutɔ agbagba be Satana be vi ya yenye, parce que ya nya be dza zo mavɔ me. Eye mi le ble mia ɖokuiwo, mi le ku game le tsɔtsi be mi nye Mawu tɔ wa. Mi ɖe ŋlɔ be Satan tɔe mi nyea, mi ɖe nɔ surpris, mi ɖe nɔ étonné be mi dza va ge dze zɔ me tsu. Parce que le zigbe bena ezɔa eya, eya ye miabe zo le fi. O miabe zo lo, bɔn wa ne me tsi nua, be ku ɖo eyi ɖe me ke eya nɔ etɔ nyo. Ye be le gblɔ nye, ya be kpawo la gblɔ, ebe yɔ, ne ma sɔ gblɔ do. Nyateƒe. Ah bon? Fi ke le yi dze tso do ba te so ma ka ta dze ma o. Ao. Ne ma o. Egbe mo so foto do nkɔ yo tro. Ne mi gba gbadza ke to wa 50 000 par mois ko nana wa et o da tse ne ba wɔ se Nigeria ne yo ate tro pa. Elabena nyame do confiance ɖe dzi no do problème. Paul famille le Biblia me. Eye le vɔvi na ame siwo wolɔ do wolɔ dɔ la wo ƒo do ye woabe nuwuwua eye le kpɔ ŋuti le famille. Efamille parce que nuwuwua mu nya kpɔ. Ne mi nya ke nye zomavɔ mi ma souhaité gbeɖe ne miabe futɔ ɖe yi o. Mi ma wɔ o. Enua ti mi kpɔ be gatɔ me ke nɔ anyi gbe ya dzi. Enɔ agbe ɖe kpekpe edona nyɔnu si gbe awu ke be do na ne kpekpe le aza dzi na be nu ke ge ne le ba na ekplɔ ya ɖuia kpɔ mɔ ɖeɖe o. Vɔ Lazare kua mɔ dɔlɔ la kɔe dziƒo. Egatɔ nɔ xɔ eɖe eɖokui le zɔe. Ye wòle fufu kpe. Ye wòle wuli kpe. Ebe ao, mía fofo Abraham. Si be leke Yesu gblɔ bena ɖe, ame ko ma fɔ be yia katã be tɔ si be leke gblɔ wo la tsrɔ̃a. Ame va dze ɖaɖa ye nye nyateƒe gatɔ nɔ ke le anyigba ye be do dzesi be Abraham ye nye ye tɔ. Menye sɔ wɔwɔ ne be la wɔnɔ yɔe be ye gbɔgbɔmetɔwo ɖe. Etsa ɖe ke na Abraham ba kɔme le dziƒoe. Esɔ be pepe be nye be tsrɔ̃e. Mawu trɔ eƒe nya o. Mawu gblɔ na Abraham bena, ne ame ɖe yra wòa, mayrae. Ne Mawu le yra Abraham le susuwo mea, Mawu le yrɔ. Vɔ mɔ ma ko le profite le susuwo mea, Mawu le profite o. Mawu gblɔe. Ŋtrɔ na eƒe nyawo. Ŋtrɔ na ŋusẽ tete ɖe nya ye. Nyawo na gba be Yesu be miyɔ be ya katã be tɔ. Kpa eye ŋdasɔ yi dziƒoa. Eye dza nye aku me manɔ ɖua, alo eye dza nye wetri kuku be dɔwɔlawo nɔ tu nam ne mi bank kpɔa, ee, ee, banke, enye yia katã me tɔ maxɔ ganyea. Ne dze mia. Paulo be ya gblɔ mɔ ya na mɔ ye dziƒo, yi wa sɔe sɔ ƒu gbe ya yi nɔ ye nyea. Ŋuti be fiɔ ƒo ɖe ŋuti la. Vɔ egbe Mawu viwo le dan nɔ. Ye Satana na mía to míaƒe Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ɖeɖefia ke woyɔna le 30 septembre ya. Satana ɖe vi 4 milliards ele anyigba ya dzi. Ye 4 milliards wo katã woɖe srɔ̃. Ye wole tsi vi, ye woxɔ xexea. Fike Mawu viwo la tɔ ɖe dziƒo. Ne Mawu da fofoa dzi na mí. Leke míate wɔ mía nɔvia be ɖeɖefia be ɖeɖefia ka wole makɔ amewo xoxoxo le ya godu nyɔnu ame eve ye sɔgbe la yi dziƒo. Eye Yesu la kpɔ dzidzɔ. Yi nya ma nɔ kpɔ dzidzɔ be o mɔ ya o to da ɖe da to da se ɖe kem le wɔ so demi ɔn kaka wa ɖe be demi 17 a o mɔ ya nyɔnu ame eve yi ya me o ya yi dziƒo edzi la tsɔ. Grosse de comme le gratuit, gratuit, gratuit. Egawoa, mate sɔ wɔn ɖe. Alo mate sa se biawoe, mate sa livre wɔn tsɔ kpa dzi. Ne ma nya be ŋu nya nye ŋkuwo, mɔ Yesu ye ŋku nya nye ŋkuwo. Yesu ku, míatsa mi ku. Egɔme ayi ɖe ɖuɖu, anɔ anɔ ta pa ŋku ŋku kakakakaka. Awɔ video, wole wɔ fie ŋu nɔ tɔtɔ dzi. Balabasea. Nu ke Satan sɔ dɔ amewo susu me ɖe ŋutɔ. Enye be ƒoa le yia. Enye be ƒoa le yia. Yo gakpɔtɔ le nenea. Ma de zɔn. Wonya be bia wòle yia, eye wokpɔ kple anyigba. Wonya be bia wòle yia, wokpɔ kple mɔa. Wonya be bia wòle yia, wonya be ɖeviawo sugbɔ ya. Eye wokpɔ ne kpekpea, wokpɔ koklo kpɔtɛtɛa, ega ɖe kpe mi le xɔtumi na wa. Ɛ wonya be bia le yia, wonya be bia le yia, woɖo la wɔn ɖi lo. Ɛ woɖo la wɔn ɖi lo. Ne mi ba ti dziƒo, ye dzi le dzɔ satan. Ne mi ba ti dziƒo. Lɔlɔ̃tɔ, míado gbe ɖa, mayi ɖeɖe fia dzi. Eya tso va akpɔ dzi na wo be woanɔ surpris si be leke egatɔ nɔ egatɔ nɔ le surpris parce que eya ŋutɔ tsã nya be funu kpe la yi. Egatɔ va ɖo zɔme va etrɔ dzi le gblɔ bena ɖe. Ne fia leke he ne fia leke nye ŋutɔ supporter oa. Trɔ dzi be míagblɔ nɔ mía matɔ ko le tɔ ba home bena woawoe wɔn gava fi o. Mitɔ Lazare ne bava gblɔ nɔ. Gawu wo dzesi Lazare bena Lazare le aƒea me. Wo dzesi Lazare le dua me. Ne yi woa gbɔ ne gblɔ be eh ne mi kpɔ mia fofoa avi mia fa. Vɔ mia fofo be ma gblɔ ne mi bena miatrɔ. Wɔametɔ ɖe ke nyi Lazare. Ele trɔ va. Amewo dɔn va makplɔ be a mia fofo nyi Lazare ele zɔmɔ va ŋutia miatrɔ. Wole gawi zi ɖeka ye. Exemple zi ɖe na wɔametɔ ke nyi ɖeke. Eye Yesu dɔn yi fɔ gbɔ na gblɔ be tɔ ya ɖe ma le fɔ mi le zɔmɔ vɔ me. Ne ba dzo le ƒum ne ba xɔ Yesu ɖe dziƒo. Ŋga la to ɖe. Parce que no toa, wòle va ɖi gbɔ ye tɔ ye. Parce que wɔna tsɔtsi na tɔa, ne gaƒoƒo ke le 5 février, wòle akpɔ zã ɖea, miakpɔe. Wòle gagblɔ be nya nyuie wò be le dziƒo. Eva da pas ame sia ame rapapapapapa. Eye mawo ne xɔ ɖe dziƒo. Ernest, ye ke le si be le zɔzɔ gbɔ, no ɖe kuku na Togovi, no ɖe kuku na ame kpata yi. Ema yi ma gblɔ Ernest be srɔ̃ ku viɔ. Ne eke nya nɔ nɔ, ne ke wɔ nyu. Ŋgbe wo ba ma ye le ba fɔ ba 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 ma be kpɔ Yesu edo ma gblɔ be na yo la ko ba sɔ tɔ nya yo le se to. O la ko ka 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 ka. Pastor gãgãgãgãwo gasia gawo ku président le ɖu nu. Akpɔma te gblɔ ezo ŋgble wo wɔ ɖe. Ezo ŋgble wo. Lɔlɔ̃tɔ, ne nya le tso anɔ sɔtɔ le ku ɖe prière. Nye nɔviawo ko wokpɔ mía fofoa mate ba mɔ nye fofo Satana ɖeviwo ŋu avant un enfant de 1000 personnes noires avant batara wole gblɔ na wo bena yewoa Satana ɖevi yewo nyi Satana ɖe tsia yewo nyi yewoa yewo yewo le fɔ eye yewo nya zua yewo ya yewo. Mɔ zizia family ƒoa degbe wo bena ɖe Afrique dzɔ zizia wo be Satana ɖeviwo le anyigba ya dzi lo 4 milliards. Miawo ya ɖeke be susu miawo. O be nyawo be étranger ɖe be miawo nyɔnua ne mi tsɔtsa mi va hu na miabe viwo ye ne mi ƒona mi ye. Ne le da dzia, ça vient son du commenceur à comme de moi c'est mercredi. Eye ke dze mia ko préambule avɔ be Satan be vi 4 milliards le anyigba dzia ame ƒoa degbe nɛ. Mi se nya ke ya mia tɔ le dɔn ya mia le edesi wole quartier ɖeka me. Ebe nɔ ya Satana tɔ ye Satana be vi dzidzi. Mi se. Alléluia. Sɔ ke se eyambila ye ŋdɔ ahome ngava se ŋdɔ ahome ngava se frère Isidore be eke be wɔ eyambila ye be le gblɔ be yewo to go nyɔnuviwo ye wɔtɔwo le gblɔ be yewoa zu mavɔ ye On vient de l'enfer. On vient de l'enfer. Kune nya gbate dine. Kpa la home se préambule vɔ kpa ye ŋutɔ leke ma kplɔ fi ɖe nu ma do zo kpa ke wɔ dɔ le nya me donc míabe gardien le edɔa mea. Míakpata Togoviwo ke nye wokplɔ mi sɔ yi fi. Ke edza gbɔ va Togoa, edzo do ŋgɔ na mi. Donc ye mi sɔ Biblia sɔ nɛ. Be cadeau ke nɛ wa be ne mi gba do goa, fi se ke mi ke le funa mi sena mía nɔ gɔme. Ne mi gba do goa, ke ŋgɔ Yesu va mía do go le dziƒo ye nu ke mi sɔ do me wa be ne be ya ne ba xlẽ Biblia, nu yina tsɔtsi, esɔ Biblia nɛ. Ye ŋsɔ kpa ye be va di ŋkpɔ. Kpa ye eva kpa ye le biɔm be ma nya be yewo nuna aha ye nu ke ŋuti nye ŋdze aha da ɖe ma. Ye be gbe ɖeka ye kpɔm nɔ aha kpɔm ma nye kuwo mi nɔ funu kaka mi va dzo ɖe alo Biblia ke nea ye me be kpɔ aha nunua le ma ke ŋte Biblia ɖe kpɔe le afi wo be wo be no nu aha ma. Ebe be awɔ be yawo di le me ele gblɔ be ah enu ke ŋsɔ nɔ anyi vevitɔ nu ŋkɔ le dzi nyawo la va regretter be wòsubɔ Satana parce que ŋsɔ agbea sɔ nɔ vɔ. Satana be ɖeviwo le 4 milliards le anyigba dzi o ebe me ke gblɔ nyawo ma ye be amewo xɔ ɖeɖefia sugbɔe kpa ɖe bena o be eya sɛnta etɔ̃ la be ya yi ŋutɔ enya be Satana be vi ye nye. Donc míawo ke mi le ble mía ɖokuiwo be mi le yi le subɔ Mawua míawo la va nɔ etɔ nɛ. Ye le bia be osɔe be zo mavɔa basa be zo ke wo be mi ɖuna wo tona zoa mea osɔe be nene be dza nɔ ma. Ebe wo be ya yi nya be mi nye basa be zo ne wònye wòtɔ wo le subɔ ame ɖea wònya be enuya ye nye tɔ enuya be wɔna nu ke la nɔ sukui o. Donc mía Mawu viwo ke mi be mi le subɔ Mawu vɔa mi nya fi ke mi le nyateƒetɔa míawo la va nɔ sukui be ya yi kpɔ zoa leke vɔ míawo mi le zoa mi kpɔ be ezoa le alo edo le kɔ na ya yi nya be dɔ ya ne eva dze mea ŋgba nye sukui zoa ame ke ŋutɔ ye ŋuɖo ŋu ɖe funu yia ye koe la va dze me eva nye surprise ne la regretter. Ke gblɔ nya ŋtrɔ nye ŋutɔ ŋtsaka le ɖokuinye be donc nya ke ŋsea ye Yesu le ɖo kpe dzi na zi ɖeka amea va nɔ te ŋkume ele gblɔa mle kpɔ amea nye ɖeka ɖe do kɔa mle bia be nya ko le gblɔa ɖe wo ŋutɔ le se nya ko le gblɔa gɔme. J'étais tellement surprise que me bia nya ebe ye le se gɔme be kɔ be ya nya nya ke le gblɔ eŋuti yi srɔ̃ ŋutɔ tsã ne si te be yi le yi tsɔtsia ya yi ko ne parce que nya be ne woyi tsɔtsia wova ʋu na gbikpo la trɔ va yi be yewo nya nu ke wodzɔna le tsɔtsiwo me be nusɔe be tsɔtsi eye nu ko mi le gblɔ be tsɔtsi mi nya nu ke dzɔna le ema ke ye le gblɔ kpa eve gbɔ ŋusuvia zi ɖeka ke le gblɔ nya zi ɖeka kpa ebe ŋkuvi trɔ zi ɖeka wòla nya be etrɔ le kpɔ enu ko wova wɔna le tsɔtsi be yewo yina tsɔtsia yewo va yina be yewo asubɔ Mawu yewo Satana be viwo nu ke dzɔna dzi na yewo le yewo ŋuti wa be ne yewo ya yewo yi be yewoava gblẽ nu amea le gblɔ nya zi ɖeka kpa ne gblɔ tsɔtsi be nye kpa ebe ŋku trɔ zi ɖeka kpa ebe ŋu nya nu ke dzɔna le tsɔtsi ma be connaisse tout ça be nye ma ɖe asi nya wa e ma ɖe asi nya wa be gblɔ nya kpa vɔvɔ ɖo ŋutɔ mlɔ nya nyawo wɔ dɔ le dzi ŋutɔ be enu ke sia le xɔ ebe kpe ɖe zi ɖeka le soir ma. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Nyata miese. Nyarika míado gbe ɖa. Míedo gbe ɖa le vi la Yesu Kristo Nazaret le ŋkɔ me. Amenra ƒe Mawu ŋusẽ katã. Wò nya enyi ẽ kple amen. Wò nya la etuna kame. Aƒetɔ, na wò nya ne tu ka viwo le Satana ƒe asi me. Ame siwo nye Satana ɖe vi yiwo tsɔna viwo la, Aƒetɔ to nya ya mea, de ga viwo le Satana ƒe alɔ me. Aƒetɔ, Satana ƒe viwo siwo mi dzuwo le axɔmea, game abe wò nya ne nyɔ mi ne woasi le aƒewo me. Ye Satana ƒe nu siwo katã le mía me la, woxɔa ne ɖewo ɖagbe. Le be wò nya la gblɔ na be Satana ƒe naneke mele wò Aƒetɔ Yesu me o. Eya ta mele do gbe ɖa bena Satana ƒe naneke hã meganɔ mía hã mía ŋu o. Be to ɖaseɖiɖia mea, ke boŋ wò Kristo nu si le mo la nenɔ mía me. Ne míanɔ agbe na wò ɖeka. Aƒetɔ Yesu, wò amenuveve na mí. Ne Satana do vi ɖeka ɖeka 4 milliards ye wò nume na eya kpata. Aƒetɔ tso ka mí. Ne reine de la côte, reine du ciel, woa katã ƒo adegbe be yewoawɔ gbɔnɔ kple nu siwo kpata le anyigba ya dzi. Ye Satana le ƒo adegbe. Be ye mi Salomon, be ye wɔ wu Salomon. Nyɔnuwo kpata le anyigba ya dzi ye nye Yesu. Aƒetɔ descend abe lɛnviwo le mía me le Yesu ŋkɔ. De mamu be lɛnviwo le mía me le Yesu ŋkɔ. De reine de la côte be lɛnviwo le mía me. De reine de la côte be lɛnviwo le mía me. Aƒetɔ tɔ le wo nya me. Míenye be wo nya la etso ye wònye. Míenye be wo nya la ezu ye wònye. Agakpe sesẽ ɖe keke le aƒewo me, le tsɔtsiwo me, le nɔƒewo katã, le anyigba kɔnawo me, xexea katã ƒe kɔna me. Agakpe sesẽ ɖe kpekpe, satabata ɖe kpekpe, be rada ɖe kpekpea, wò nya si ke nye zu, edze wòatsi, ne woatu abe wò ene. Aƒetɔ metso akpe nɔ be yewɔe to ɖaseɖiɖia me. Luʋɔ siwo nyi tɔwoa, wowɔ ne ble wo ble. Amen. Labe Satana be yeana eya katã conseil bena menye eviawo be Mawu viwo ke yetsɔ eƒe viwo na yeaxɔ nuwo bena be ne egbe bia ne woɖe le woƒe susu me be woasɔ ɖo nusɔƒlewo be luʋɔ elabe ye ŋutɔ dza torture amewo, ye ŋutɔ dza do funyafunya na amewo. Aƒetɔ tso gbea dzia na be míatɔ míado vevesese na mía hã míaƒe agbe. Ne nye be míava egbea va ɖi hafi míatsɔ míaƒe ʋu sɔ ƒle míaƒe luʋɔa, Aƒetɔ na míasɔ míaƒe ʋua egbea tsɔ ƒle míaƒe luʋɔ. Ne egbea ɖia ne míate ŋu akɔ wò amenutetewo na mí, wò amenutetewo na mí. Do ɖase ɖi ɖe amegbea, wò amenutetewo na mí, wò amenutetewo na mí. Wò nya ne tu ga mí, wò nya ne gbɔ agbe mí. Le Yesu akpɔ ɖe menye wò. Amen. Wòle dzi Yesu su. Le mía Aƒetɔ ɖela Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me do gbe ɖa ɖe. Aƒetɔ mègana be matsɔ kpee eye maɖe le eme o. Ke wɔ leke wolea, eye ko magblɔ na wò dukɔ. Le mía Aƒetɔ ɖela Yesu ƒe ŋkɔ me do gbe ɖa ɖe. Amen. Praise the Lord. Nya si nye be asi kpe ƒoƒom le o, nu bubuwo le o. Ase nya ya ivia kpata ɖase. Ase mi wɔ yi zɔ. Ke ame nye ŋdea ga te ŋu si wo kom le o. Wo kom tɔ te le ye ŋdea ye dzi. Lɔlɔ̃tɔwo, ame sia ame ke le dodom, ne woanye nyuie ɖe bena nyateƒe matrɔmatrɔe, elabe Satana ƒoa adegbe be ye ŋutɔ yedo fu 4 milliards. To 4 milliards mea, ye ye gawɔna dɔ ɖe kpekpe o, yebe viwo defendre ye ɖokui o. Yevo de ɖe duwo mea, yebe viwo wonye 99,5%. Ke vɔ 0,5% eye nye Yesu tɔ. Vɔ ye ŋutɔ ɖe mɔ tsã wola yi dziƒo. Africa, behold, 90% enye ye Satana tɔ, ye wonye ye tɔ. Ye wole ganyi ye tɔ so ma vɔ yi ɖe ma fa me. Ye tɔ kɔ alo ha ha ha. Ebe 10% ke nye Mawu tɔ le Afrika, ye ŋutɔ ɖe mɔ woayi dziƒo. Eye vevietɔ nu ke Mawu dɔ le Togo, eye ya so Togo, ya so Israel spirituel la, ye ŋu dza tɔ, ye ŋu dza se o. Ke wɔ ŋɖe koe la dzɔ. Ebe ma kpɔe, ma se o, ye la kpɔe, ye la se. Nya bia. Mi le presente. Mi sotto mi allo se. Ebe ŋda kpɔ, ebe ŋda se o. Ela kpɔe, ela se. Le de la yi Yesu Kristo ɖeka be ŋkɔ me. Elabe míaƒe Mawua gbɔ nya mamlɛa le. Enya mamlɛa míaƒe ta Yesu gbɔ me le. Ebe be Satana be ne ezo ble, ne wɔ video ya, be nu ko yewɔ ɖe ŋuti le YouTube ɖevie be nu ke wɔ la Aƒetɔ Yesu ne la sɔ ye milia eŋkɔ taba dimi. Be mate do dzia, mate me nua. Etia yi ɖe conseil be nye ŋdɔ dzɔdzɔetɔ be nyawo ke be le gblɔ na mo. Dzɔdzɔetɔ va le yɔ ɖeviwoa enua be na ya be tɔa. Ete yɔ be ya be nɔ, ete ya be fofo. Nu ka ye o, nu ka ye ya be na nye ŋdɔ videoa. Ne wɔ videoa kpa ŋutɔ problem kui. Nu ɖeka ko dzi ma na Satan ma nya ne viawo le fia no gblɔ nɛ bena mawɔe magawɔe ke. Ewa ɖevi mawɔe magawɔe ke. Biblia na me nya bena ɖe míawo ke wonye Mawuviwo ne Mawu le kum mega te tsitre o. Mege ya te tsitre o. Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Quel Satan? Quel démon? Le vrai nom de Satan, c'est un monsieur Néon. Satan, ŋutɔ be ŋkɔ nye ame tofloko. Tofloko be tofloko. Ame si le míawo míaƒe akpa dzi. Ɖe la ye tutu ke míaƒe akpa dzia, etri akɔ Satana be míekɔ le anyigba dzi tri akɔ Satana ŋutɔ. Adzika mesɔ na mí o. Vɔvɔ medo na mí o. Ne míawo míesɔ gbe. Woasɔ mí ɖo machine, woatu mí. Vevesese wa adaƒoƒo ɖe koe. Peut-être une heure du temps ɖe ma ayi ekpa emegbea dzidzɔ mavɔ yi ɖe mavɔ me ŋda nɔ. Satana be ŋɖekpekpe medo vɔvɔ nɔ mawɔ vidoa magawɔ ye mu le wɔe ye mu da wɔ nu ya. Ɔbe Satana ele abe dzata ke aʋum le nu me nɛ o, fesu mele eŋuti o. Ele dze ame ɖe ke be la go abe lu. Vɔ ame do gbe ɖa be Satana ame ke be la go abe lu o. Eŋutɔ eviawo ko be yedo ƒua, ebe la go abe lu nene. Míawo ya adze. Menye Satana gado vi 100% le yevoɖewo le Afrika o, Yesu tɔ ya le. Eye Yesu be ʋua ma anyi dzodzro o. Se ya gase ya gaka ɖe dzi. Eo dzidzi wònyi be egbe la ɖi zero la ye dziƒo. Vɔ maka ɖe dzi nɔ be egbe la ɖi eme la ta o. Eme la ta o. Elabe Yesu be ʋua ma anyi dzodzro o. Egbe la ɖi wotɔ la kpe vɔ eme la ta o. Ya katã ko ye Yesu tɔ la ye dziƒo. Wotɔ la ɖi ɖe asi. Ya amewo ko ŋutɔ le gblɔ na wo bena yi da ɖi ɖe asi na wo bena ame kɔ nye ye viwo yi la sɔ fia woa ke boŋ wɔn ŋutɔ viwo ɖeɖe koe mia sɔ fia mia nɔnɔ miɔ Mawu yɔ miɔ mi tso le mia gbɔ. Ŋka ɖe dzi ye ŋu xɔse. Ke wɔn lɔlɔtɔ ye Aƒetɔ le ɖe fia le 30 septembre à partir de 2 heures me fɔ ma ke do gbe ɖa vɔa me kɔ gaƒoƒoa ye nua le wɔ ma trɔ da me vi ɖe 2 minutes eye wɔn megbea o enu bɔ Aƒetɔ Yesu va ɖe fia. Ke boŋ va kpɔ ŋkɔ be ko 2 heures 30 minutes be vɔvɔ me vɔvɔ gã ɖe dze dzinye vɔvɔ dze dzinye ŋutɔ. Wow! Hey! Ampo! Vɔ be nye ma yɔ ame ɖeke be ŋkɔ. Ha! Nye ma yɔ ame ɖeke be ŋkɔ be oya Santa ɖe vi wònyi. Oya Santa be srɔ̃ wònyi. Oya. Wobe o ma yɔ. Eye kpete ɖe dzinye vi ɖe vɔa. Ŋte ɖe dzinye egɔme be nya egɔme be David gblɔ le Psaume 130 verset 3 à 4. Aƒetɔ, nenye be alé ŋku ɖe eƒe dzidadawo ŋuti, alé ŋku ɖe eƒe nuvɔ̃wo ŋutia, ame ke ate yɔ wò ŋkɔ kɔkɔe. Egbea tsɔtsɔ ke le, eya ta ame sia ame avɔ̃ wò nyateƒee. Ne be míayɔ amewo kpata be ŋkɔ, nu ke la dzɔ. Elabe ke ŋfua esrɔ̃ yi ke yi ɖe katã be nɔtsa efɔ aɖe la ɖe, ye xɔ ɖeɖefia ɖe bena ye gbɔ be mu do zo ye ezoa lé le yia me ye kpata vutukui ɖe ye tɔna mɔmɔ ne va tsi ye ŋutɔ be ketsi ke atsi ye katsi ba lé kekekeke ke gblɔ ya kɔ ame ee Yesu la ke ɖe mɔ ma yɔ kpata be ŋkɔ kpɔ ame sia ame ke nye Mawu viwo ɖe nene be Satana be viwo kɔa ɖe woaƒo te woabe nyitɔ woaƒo te wo ɖokui ɖe akpa ɖeka ne woadzra wo ɖokui ɖo na dziƒo. Ma Yesu le nye ŋda yɔ. Egɔ Yesu le tɔ ame la. Ewɔ emle kpɔ be do vi 4 milliards. Fia nu kɔ ya ekpɔ na 24 sur 24 ye be ma kpɔ kpata le. Leke ma wɔ? Mawu ɖokui nya. Ale Mose be yi be yi be na Mawu wum. Ele ame nye nye nyɔ wu mía fofo Abraham o wum. Eŋutia nu ke le gblɔ na kua ma me na ebe fiu. Wogblɔ be na ame si nunya le esi la woate axlẽ elã la ƒe dzesi. Ke wodo ɖeɖe fia amea, ŋka ɖe be wòate ado dzesi Mawu viwo ƒe dɔwɔnawo kekeŋ. Do ɖeɖe fia amea, wòle dzesi. Yiwo ne be la wɔ nene be nu, ne kɔ wɔ la wɔ yewo la yi dziƒo kpoa, wotsɔ wɔ la dzesi. Vɔ nu ɖeka nye bena Aƒetɔ Yesu be ye va be yeaɖe ɖokui ɖo go ye yeagblẽ Satan ƒe dɔwɔlawo katã. Le nyateƒe egblẽe ka ɖe gblẽe. Elabe Yesu nye ɖe dziƒo, edzi le kui, edzi le kui. Va kpɔkpɔ ŋɖe o. Yesu gava anyigba dzi. Egana be dzi gale kui, ebe dzi ta. Ne Satana nya be dzi le kuia, ne do ka be ba do zɔ mɔ me kaba. Tɔ ne nya be dzi le kuia teƒe. Lɔlɔ̃tɔ, nu ka Aƒetɔ Yesu ɖe fia? Ŋɔ videowo vɔ eye ŋutɔ le compléter. Gblɔe ɖe ŋgɔ na mi. Mekpɔ bena nyateƒe Aƒetɔ ɖe nɔ fia ma. Edɔ nuwo ɖe kpekpe kpɔ le anyigba ya dzi eye nyateƒe. Le eƒe gbɔdɔdɔ mea, ewu elã ɖe be nyi etrɔ zu elã ɖe eŋɔviwo tɔ le eme abe ade ene. Ye ŋɔviwo zrona kple nɛ. Ye wogbugbɔna nua wɔna si be leke wonona ŋuti nene. Vɔa eŋɔvi emi nyɔmenya leke mate décrit ebe eta ke le to nene o. Ele si be yayi nɔ ale tɔxɔ fu ɖe elã mote. Nɔsɔ lã ɖa ɖe be nyɔnu ne kpɔ be mi edɔ wa gbɔ wa. Ah, nyɔnu la tɔdzi, nyɔnu la gbɔ nuɖuɖu, vɔ esɔ na ŋutsu nyenye nyɔnu ɖe ke be wɔ, eye ŋutsu ye ke be ya ke ya gba nyɔnu ba dɔ aŋɔ me, ne wokpɔe ŋutɔ la dapa. Eye be pana lãvia si be ne be wole na fɔ, wole si be leke ŋutsu wona na fɔa, eya tɔ menye nɔ elãviwo vovovovovo ye lãviwo mea eɖewo nyina dziku. Eɖewo nyina evi, eɖewo nyina ahasi, eɖewo nyina dzrala, eɖewo nyina dada, eɖewo nyina matsɔki, eɖewo nyina nukpoli, elãviwo le nyɔnuwo me ye be me kekekekeke. Ye na ye ŋutɔ be gale gblɔ be be nua ne kpekpea ne mu wɔ si gbe leke ya ye wɔ awɔ gbɔdɔdɔ ko ehatɔ avu afiavu atre funɔ woanɔ fami si nya ku wa wɔn nya nɔ nya gbɔ ye wɔ ne wɔn nene ye kplɔ ne ba lɔ dzi yes Yesu sa ne ba kplɔ ne ba lɔ dzi etsa dzɔdzɔtɔ tsa ne ba kplɔ ne ba lɔ dzi eya tɔ ye be ya ku ɖe wa ta ya ye kplɔ ye ka kplɔ yes ye mu ku o ye mu ku o. Ye woatɔ nye nyuie ɖe bena woŋlɔ le 1 Jean 5 verset 19 be miawo Mawu ya minya ɖeka bena ɖe minyi Mawu tɔ. C'est bon? Vɔ nye ga nye be nye Satan yi akpata le alɔ nye mate sɔ ya sɔ ke tso. Etia elẽviwo ko Satan sɔ ɖoa ne mi va kpɔ nu ko be nyia. Ne mi kpɔ Ephésiens Ephésiens chapitre 4 à partir de 22 à 28. Miakpɔ elẽviwo wosi ke nu vɔ̃ ɖo, elẽviwo le fu. Ne mikpɔ Romains 1 à partir de 28 à 32, miakpɔ elẽviwo wole fu. Ne mikpɔ Galates chapitre 5 à partir de 19 à 21, miakpɔ elẽviwo epɛ ɖe amewo me. Ne mikpɔ enia versetwo sugbɔ. Nu ko nye nu vɔ̃ ko. Elãviwo ko nye nu vɔ̃. Nutaka ame la nɔ gbɔa, etɔ egɔme yi magawɔ nu vɔ̃ yɔ. Vɔ ela gawɔe elãvia le. Ke ne ko la wɔ, wola de le amewo. Yesu ƒo so ŋuti. Ne ye mu ye tse ma va gblɔe tsa mia si. Ye Satan le gblɔ bena ɖe. Nyɔnuwo ma ŋlɔ be ye gbe ɖe o. Ne be ye be levi ɖeka pɛ, ne woɖe leviwo kakakakaka, vɔ ne va kpɔtɔ ɖe levi ɖeka pɛ ke ye nyi ye afɔ ke na ekpɔtɔ ɖeka pɛ ke amewo ma yi o. Eye dza la do go amewo le agbɔwo ne ya te be nu nyui le gbɔ o. Egɔme ɖe dzɔdzɔetɔ ŋutɔ gblɔ bena nu si nyi Kaisar tɔ la, mitsɔ na Kaisar. Ye nu si nyi Mawu tɔ la, mitsɔ na Mawu. Ye tsã, Mawu ye tsã ye nyi. Ne ebe yenye Mawu, ye tsã yenye Mawu. Vɔa ne be ye menye Mawu la, yenye Kaisar la, kɔ nusrɔ̃ ke nye ye Kaisar tɔ sɔ na ye. Ke wa, ŋdɔ nakui o. Ye kplɔna ye be nu ko nye ye tɔ. Egblɔ be srɔ̃ɖeƒewo kee ɔmu wɔ nɔnɔme nyuietɔ me ke Mawu le gblɔ. Ŋkɔ Hébreu 13 verset 4. Ebe bubu nenɔ srɔ̃ɖeba ŋuti. Elabe Mawu ya drɔ̃ ʋɔnu ahasiwɔla kple matrewɔlawo. Ebe eŋu ame ye tona. Ne ame ɖewo ƒo ɖi srɔ̃ɖeba, ye to ɖe eme. Ne woƒo ɖi srɔ̃ɖeba me vɔ ye wodo ʋua ye ɖena fua. Etɔ esɔ tɔna si enu na ʋua. Ye ŋutɔ trɔ dona fu da ɖe zi ɖeka. Ɖevia efu ne dze be wokpa ye to ye zi ɖeka. Wova dzina yebe vi, yebe ʋu, yebe ADN ele 4 milliards me. Ye 4 milliards ko le agbea ye ŋutɔ ma. Eko le gbɔgbɔ ŋutɔ trɔ wotsɔ lɔ dɔa ye mate xlẽ ya incomptable. Be woawoe mate xlẽ incomptable. Mawu ŋutɔ ye wɔe. Wokpɔ ke dze ɖeka la, Mawu ŋutɔ wɔe. Eye na be yebe ɖeka dzedze mea, etrɔ zu elã, elã kli, elã baɖa. Kpɔ ne wogblɔ na wo be nu ya leke wɔ gbɔdɔdɔ ku nyɔnuwo gbɔ ɖe, wola kpɔ dzidzɔ ma. Eye nyɔnuwo dana, ŋutsuwo dana kɔ ɖe nyɔnuwo ŋuti. Ne wogblɔ na nyɔ ŋutsuwo tsã bena reine de la cour, reine du ciel, woatsɔ wɔ gbɔdɔ ku wo, ke me nyɔnuwo le da kɔ ɖe wo ŋuti ɖe, woatsɔ wo, wola kpɔ dzidzɔ. Nu ke nyɔnuwo tsɔ trɔna zu ke me wɔna gbɔdɔdɔ ku ŋutsuwoa, nu kpea. Ame sia ame, nye mu nya be eye Mawu ɖe fia Paul ye be yeanɔ nene yeayi dziƒo, nye mu nya ya o. Vɔa nu ke Mawu ɖe fia Paul ye be ɖeka yeanɔ nene yeayi dziƒoa, Mawu ɖeka koe. Lɔlɔ̃tɔ, enua dze mɔ. Ele be ne be ele fi ke sɔ ɖe nyɔnu me. Ne womu yɔ Mawu ba me ŋutɔtɔ ye ba tu ke ye ele nua ba to le me keŋkeŋ si be leke miabe dzɔdzɔetɔ gblɔ bena eye eya be naneke mele ye me oa, ye le d'accord, ye tsã ye be le naneke mele tsã me o, eye wole d'accord bash bash. Fifia ye nɔ te bena ɖe si be leke ŋutɔ gblɔ le Jean 15 verset 7 bena ne mi le nye me la, ɛ, ne mi le nye me, mina nye nya hã nenɔ mia mea. Ele nɔ te bena amewo ne gblɔ be Yesu nenɔ woa me, eye Yesu tsã be nye nenɔ woa me, ne yeakpɔ keŋ ate to o. Eŋutia ye be nu ɖeɖe kpe ɖo. Egɔme nyi bena ye be le vi ɖeka le mɔ sã, gbɔgbɔ kɔkɔe mate ŋui o. Ele atati o. Ye na bena wowɔna dɔ na ye, ye ame kewo wɔna dɔ na ye le anyigba ya dzi nye toa, eye nye nyɔnuwo le anyigba ya dzi. Hahaha! Salmon, wobe Salmon milpa, eƒu le funu, nyimi nɛ, eye nyɔnuwo kpata. Nyɔnuwo be srɔ̃ eye Satana ye nyi. Vɔ aleke ye nyi ɖoa, woatɔ akpɔ ɖa. Nyɔnu egbe ne wo ɖewo mle fiɔ ƒo le gbɔdɔdɔ me oa, ela to le gbɔ o. Ya ye srɔ̃ le nyɔ ɖo ye kpla ɖe alɔ me. Ne dzɔdzɔetɔwo tsã, ne va gbɔdɔdɔ ko ya kpɔ ɖa, eya tɔ ye nya be yeava ku yewobe nuvɔ̃ ŋuti. Ye gblɔe nɛ ye ne conseil bena ɖe, amegã, enua kɔ ɖe wa enu gugluie ke mle kpatakli oh zero, zero, wole ku game. Ele ku game dzɔ eye madi be mawu wo tsã be vɔ ke ye wui eye be ye gale se ɖevi be ye nya ma ke wui o. Vɔa stratégie ke dze la sɔ nyi bena no police wɔ ne ba yi me to na edo na fu alo wɔ gbɔdɔdɔ le kpalo me eto na fu ŋtsa do na fu wɔ gbɔdɔdɔ le canapé me eto na fu na wɔna edo na fu wɔ gbɔdɔdɔ le kɛkɛ dzi le ko wɔ nya ɖe o nyɔnu nya o edo na fu le fu ete ɖe ŋtsi edo na fu agble me esi me piscine me gaze me cuisine me ehu me bureau me eye wòle asɔ pipe ɖe nu me edo na fu ŋtsa. Ŋutsu la wɔe le nu ƒe yedo la funu eye nyɔnu ŋutsu asɔ aɖe ɖe nyɔnu ɖe nyɔnu me yedo la emɔ ɖe keke ke nyi edi e e enu ƒoɖi ƒoɖi kpɔa yedo la funu ye be viwo dzi ɖe dzi ye be viwo nya nu wu dzɔdzɔetɔ be viwo ye dzɔdzɔetɔ ŋutɔ ti ɖase haha dzɔdzɔetɔ ŋutɔ ti ɖase la le eye be viwo ko nyi viviti me viwo ɔdzi nunyawo keke me viwo eya teƒe. Dzɔdzɔetɔ ŋdana ɖo nyateƒe enu ame eve li ke nyi kɔnba yi woku dzɔdzɔetɔ ku ɖe ye dome. Egɔme be eya ŋda te ɖadze gbeɖe o eye neneke ye dze ye ma te to nyateƒe gbeɖe o kaka ya dzo kaka ya yi zɔmavɔ me. Nyateƒe egɔme be ne eya ma te ɖadze oa nu ya ye la to nyateƒe o. Ne zu ke dze be la ɖadze tse ya to nyateƒe. A be mía gblɔ dzɔdzɔetɔ etse la ɖadze ne tse ya to nyateƒe. Vɔa neneke ne dzɔdzɔetɔ be mate ɖadzoa, neneke ye be vi 4 milliards ke do ye ye tsi anyigba ya dzia, neneke woatsɔ womalɔ nyateƒe ba ame ɖe ke le to nyateƒea, womalɔe be nya gbɔ kpe ɖe o. Be dzɔdzɔetɔ ŋutɔ gblɔ bena miadze si wo ku ɖe woƒe kutsetsewo. Enyana nu ne bena RK la wɔ ƒe la ye be tɔ eɖi RK ye sɔ kple la nu ne be ame ɖe ke nyi dzɔdzɔetɔ tɔ ye be trɔ xɔe le esi ne be va le gblɔ na amewo R ya ɖeke ye satana va gblẽ la nu ye ya ɖeke ye ku dze mɔ va gblẽ ye trɔ ne gaƒoƒo ko yewo ɖe toa yewo trɔ trɔ nɔ ɔtsa ɖeka ɔnu nye la yewo be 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 o he wòle agble kui ɔyɔ ye be malin ye malin ye rusé ah. Kai! Neneke yebe fuwo nyina aze, be ne mikpɔa yebe fu ko nyina azetɔ, wole malin, wole ruse, wolɔna ame ɖe be ne wotɔ kpɔ kakakaka le ŋgbe wow! O nyɔnu ya nyɔ ŋutɔ lo. O pastor lɔ̃ ame ŋutɔ lo. O ewɔna nu nyuie ŋutɔ lo. Yes, ye ƒo le akɔta be yeah, enue ma sɔ wu miawoa. Yes. Eye ku agbegbe. Tso dzɔdzɔetɔ ŋutɔ ƒe anyigba dzi ŋukpẽ o la. Yeah, ŋukpẽ o. Ame ko kpata bɔ nyuie la, woawo dzi ke gatrɔ to ne bena best book best gbɔgbɔ fua be nyi, gbɔgbɔ vɔ̃ va aƒetɔ be nyi, ye yɔe la dabatɔ, ye zuzuwo kpata, ye do dziku nɛ, ye do vevesese nɛ, kaka ye va vi, ye me ke wɔ yi, ne zoblu wɔ video ya, o la regretter. Ne wowɔ video ya, ye woɖi gbe abe le gbagba abe sɔ to kaƒomɔ kɔdza videoa, ŋka la trɔe, etrɔe ŋutrɔe wɔ la gblẽ dome. Eƒe stratégie ɖe kpekpe ke be sɔ wɔna opéré ya, Yesu be wɔna gblẽ dome. Gbã, elãwo, ye be lãwo tsɔ le. Ye be lãwo le abe koklo ye Mawu viwo ɖuna. Woɖu agbetɔ be lã keke. Nye ɖeka ɖuna me o. Nye ɖeka ɖuna me o. Mawu viwo ko nyi dzɔdzɔetɔwo. Woɖu ame be lã. O koklo yo, egbɔ̃ yo, enyi yo, azi yo, ene kpekpe ko le marché ya dzi keke ma, ye produit si be leke Mawu tsã wɔe. Ye wɔnɛ pɛpɛpɛ, ye ŋutɔ, ye be nukuwo ganyɔ na wo Mawu tɔ ŋutɔ tsã. Ye be lãwo gado na mi. Vɔ ne woɖui la, ame be lãwo ɖuna. Ebe le kpe tsɔ be ʋua ɖegbe be ɖe ne woyi dziƒo ne yeakpɔ ɖa la. Ne woto dziƒo ne woyi ne yeakpɔ. Be vɔ nu ɖeka nya bena ye magatsi woayi dziƒo. Parce que dzi le kui. Dzɔdzɔetɔ be kua nu ke be le gblẽ le eŋuti. Yi ye ye tu afɔ edzi. Ne enɔ ne yi dziƒo ke woanyɔnua etsa edeside. Tamnyɔnɔ la tamnyɔ ati be la nyi ela be ma ɖe ŋutsu. Vɔa ne nyɔnu la be yeaɖe ŋutsu le anyigba ya dzi ya, yea gbã ya ye be lãviwo le me. Ke gbã ne lãviwo ba gale dzi ɖe dzia, parce ne eva le se nyateƒea, ye be lãviwo egblẽna. Ye Mawu ba me ne va le wɔ délivrance alo délivrance ele ga ɖe kpekpe ga. Délivrance wowɔnɛ ga ɖe kpe, ne ame ke le wɔ délivrance ga ɖe kpe gamea, eye te gblẽna ye be lãviwo dome. Vɔ ne ame ke le délivrance ga ɖe kpe ga ye be le gblẽ be lãviwo domea, gaƒoƒoa me ye tsã etrɔ tona ye be viŋutsu ke sɔ nɛa, ye le woaƒewo kple ba nyi nɔnɔmea, lãviwo gadzina ɖe edzi. Ne be gava, evana adatɔ sɔ ŋusẽ ye amewo ne wokpɔ amewoa, ne be ƒe ɖeka lanɔ bidzi le eɖokui me, elanɔ bidzi elanɔ ɖu eɖokui, anya nu ke le wɔ eye wodza yi dziƒo, nu ɖe kpe ma yi dziƒo. Ezɔ be adzɔdzɔetɔa to nu dzia, yi be va yi wa ɖe ɖo problème gbe. Yi nyɔnue ɖewo tsɔ ga le dzi vi kaka wova dzi vi ye wova le yɔe be dzɔ ya katã dzɔdzɔetɔ la yɔe ya katã be tɔ ye amegã ye ŋutɔ be ye nye amegã bena yeato edzi yeakpɔ luʋɔ kpata sɔ yi dziƒo. Ne to edzi ne yeakpɔ kɔ be eɖoe kplikpa be ɖeka dzi yeatoa neneke tsã ye be kplikpa ye be viwo la ɖi gbɔ amewoa. Ye wolé aɖi gbɔe ne be gado valeur, ne be nya ke nyateƒe ke to la le be ne me, ye nya bena magate ɖa dzi o. Vɔa ebe nyawo kpata leke ye la gblẽ ye be viwo le wo la gblẽ gawo. Ne wo gblẽa nyateƒewo ame magate ŋu le la me sɔe o. Kpa evɔ yi la ɖu dzi. Parce que ne ye sɔ ɖikeke sɔ ɖo woa mea, evɔ ye ɖuna dzi. Parce que leke wɔna le na Mawu viwo nɔ, esɔna adzrana. Esɔna ebe nuƒo sɔ gblɔna be Mawu be nuƒo. Ye comme wotsɔ womu dze nunya si be leke woabe dzɔdzɔetɔ gblɔ be womu dze nunya oa, ye le na wo. Parce que ne esɔ ebe nuƒo sɔ wɔ adzraɖa, ne woxɔ se koa, evɔ esɔ ɖi keke ɖe woƒe agbe me. Parce qu'on gblɔ be, et mi kpɔ Romains 10 verset 17, la foi vient de ce qu'on attend, ce qu'on attend vient de la parole de Dieu. Et quand trɔe be, la foi vient de mon parole qui est le mensonge et mon mensonge qui est ma parole. Ke wa ne esɔ yebe nya ye be zu xɔse le Mawu viwo dome ye do mamawo me ɔma te ye do wa esɔ. Parce que lo di keke ɖe wo me, esɔ edi keke sɔ pa ɖe woƒe agbe me. Ke woadi keke wa mana wo ta wɔ dziƒo. Gbe! Parce que wole ke ɖi. Nyateƒe lo. Ke Yesu be ɖi keke so parole me be nyateƒe. Vɔ ame kae le Biblia me 1 Jean chapitre 5 à partir de 4 à 5 wo bena ɖe nu ke ɖuna yia dzia enye xɔse. Ye ame ko la te ɖu xɔ ame ko la te ɖu yia dzia woawo dzi to Mawu me ye wonye Mawu viwo ye woate ɖu yia dzi to xɔse me. Ye xɔse ye le triomphe eye nana dziɖuɖu eye nana victoire. Ke wo ye tse edzi vi ye be viwo tsɔ wola so ɖi keke adzi dada so ba ɖe wo ame kpa ye lé ye tsaka ye lé ame susu. Ele ɖua ya be ye kplɔ wo dziƒo kuzu mavɔ. Ele ɖua ya ele ɖua ya amewo do woakpata le anyi be wotrɔ zu etɔ woyɔ dɔ na ye woyɔ dɔ na ye ŋutɔ tsa nya yes ŋutɔ tsa nya be amewo kpata le dɔ vua ame ke ŋutɔ tsa lɔ parce que wosɔ dziƒo fie o te ɖe be la ebe xɔ sugbɔ wohia ebe xɔe masɔ le le dziƒo ye ŋuti tsa le lutte wokple wowɔ avion ne anɔ wowɔ nuwo kpata da ɖe ne eɖeka ne tso va yi me vɔ ame kpɔtɔ ya yi o eɖeka ne tso ne va yi ye ke ya wɔ ya nɔ do vevi se va nɔ famille ma aƒetɔ ne ma gate wɔ dɔ va kplɔm tso va kplɔm tso ya gbɔ tso ya nye ya nye le ko ɖe kpekpe ya dze to ye viwo me kpa kpa parce que ye do stratégie ɖe ke sɔli na Mawu viwo. Jérémie ele tɔ ne yi kpɔ Jérémie vient à partir de 7 jusqu'à 9 mai jusqu'à 11 egɔme bena akɔ ame enua eve la me eve la me eye ba ba wo sese Yesu mu na Mawu viwo dze anyi parce que etɔ kɔkɔa tout juste ke le dzi le wa gbɔ wa beach ba yi le wo patron zu tɔ zi ɖeka gaƒoƒo ko le beach ba yi le wo trɔ zu tɔ ne yi le zi ɖeka ye bana dzikoa edzina ɖe dzi tatatata wotrɔ zu lion blessé kama na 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 ye Mawu ƒe gbɔgbɔ ma nɔ eme woabe nuwɔwɔ la nya bena wole dɔ na yi ƒoƒoƒoƒo ke wɔ stratégie wa yi zã akɔ ame yi akpata va ko wa ɖi gbɔ va amewo ko le ku keke wa yewo yewo vɔna nɛ yewo ŋutɛ approché no ne ŋkɔ do dziku ne be do dziku be tɔ me zɔ ale be tɔ ya barabara kɔa evɔ yewo ŋga vɔna no yewo tsi na zo kele me etrɔ zu yewo tɔ zi ɖeka ye ma to yewo ba nɔ kpe be dziku do la ɖe kpekpe yewo be vie be ne te zu etsi te gbɔ va eŋuti dzɔdzɔtɔ bena ne mi gado dziku kaka zã va do ɖe ŋuti o esi wo ŋutɔ ye le ƒo keke la ɖia ne wodo dziku zi ɖeka na yewo va kpoa yewo kpana nuwo ɖo wo me yewo kpana nu ɖo me kewo na woma te sɔ ke o nu ko yewo kpana anyi bena nu yewo kpɔ ame ɖeke ela trɔ rappeler nu ka amea gblɔ so tia eye dzikua ega yina tsi ese na veve kaka si be ya wu amea ese na ye kaka si be ya wu amea nene ela nɔ se veve be ya trɔ amea yoe yoe dɔ hã yewo ma tati adzrala yewo tɔ ye parce que ye nye adzralawo fofo yewo yewo la kpɔ nyateƒe ɖe ke vɔ yewo ma gblẽ gbe ɖa o yewo la nɔ sɔrɔ kɔ ɖe dzi yewo la nɔ kɔkɔ kɔ ɖe dzi adzrala yewo la sɔ nyateƒe ya me sɛm ne ko yewo la si ami ne ya me sɛm la kura la yewo yɛ yewo wɔ nɛ egɔ be ya ye nya bena amewo mu lɔ nyateƒe o si be leke tsã lɔ nyateƒe ivi ya ye wo kpɔn na be yi ye be fia yi ye be fia ye ame sia kpɔn ko so ŋuti be yi ye be fia ye nyi eŋuti yi ye be fia ke ye nyia ye be viwo tsɔ le wobe mi galɔ nu si le yiyia me eye wo le gblɔ eye dzɔdzɔtɔ le gblɔ be ye la tre fu na mi eye tre na fu na amewo ye la tre fu na wo parce que kaka ko trɔ zu etɔ bena ɖe ne ele ɖi gɔn ele ɖo be sisi na woa nu wo gbɔdzɔ ne trɔ zu le wo vɔa azɔa wo la trɔ zu etɔ kpa ye la fa dzi na wo ye ma ga ɖe mɔ gbe ɖe be ame la do courage ne Yesu gblɔ be ne gblɔ nya kpata be la gblɔ yewo ma ne courage ma na gabe ba gblɔ va Jérémie ame ɖe tsã nyia yewo gbɔdzɔe yewo lé nyuie ɖe vɔa dzɔdzɔtɔwo ewɔ amivivi ɖe ɖe agbe dzi ɖe. Gaƒoƒo ke ne yewo di be yewo ko yewo na be efiɔ ame ɖe kpe yewo ŋu kã ɖe dzi o, ne wolé alé to aƒoe agblẽ ɖe sɔ dzi ade de kilomɛtre axɔ abi le afi ɖe be wowu ebe ebe fiasea le ŋkume, nu ko la to dɔme yewo wɔnɛ le eƒe kumea. Va gbɔdzɔ kaka egbɔdzɔ vɔa Mawu be zo ke le eme ebina le eme kaka edza gblɔna nya ne be dza trɔ dzia yewo sena veve. Vɔa woŋutelea o, vɔa Mawu viwo ya, woŋlɔ, woŋlɔna gbeɖe be woaɖi gbɔ yewo o, woŋlɔna gbeɖe be woado nusisi na yewo o. Nu ka wolɔ̃na be woagblɔ nya nyui so woa ŋuti? Eŋutia, ame ɖeke kpe ke be dza dziƒoa, yewo le aɖi gbe kaka ela trɔ le be kame kpoe, gbɔ didi kpoe, yewo le ɖi gbe ela se va na. Enu gbegblẽ yewo gawɔna be yewoasɔ ade asɔ wu Mawu viwo. Ade kpo, yewo mehiã tu o. Ade, si gbe ko gblɔ Jérémie 18 verset 18 a, eh, míawu Jérémie, mina míawu Jérémie le kple míaƒe ade, míatsɔ ale gbe ade, míagbe tsi, míado gbe ɖa barabara so ŋuti, míagblɔ nya yi barabara so ŋuti, kpa mí ame ɖe vi ko dona gbe ɖa barabara, ɖe viwo ye. Yes. Teƒe ne dzɔ zi ɖeka la, eɖe kpe ne tu amea, yebe ɖo kɔna ŋu. Hɛn, kpɔkpɔ ne ɖo. Stratégie wo le esi. Be ne be gbenya ɖi vɔa, yi la sɔ ebe viwo ko ye ŋutɔ do ƒua, yi la sɔ fia Mawu viwo ko ŋutɔ xɔ se le yi Mawu ya dzi ƒua. Abe okea, evi nye ŋsɔ nɔ, o ma te yi o. Akpa ŋu dzina ɖe yi o, evi nye, ma te yi Kristotɔ, ma te yi dzɔdzɔetɔ, gaƒoƒo yi o la te nɔ yɔ Yesu be ŋkɔ si gbe ɖe le tsi Yesu wa ɖe, enu ke te wɔna wɔ go. Ŋsɔ vinye ɖo gbɔ, ye lɛnvi ne kele gbɔ wa, ye wo la ɖe lɛnviwo kpata kele no. Be ye woe lɛnvi ne ɖo nyɔnua, nyɔnu ne de la nɔ kpɔ règle, amɔ ye ŋɖui no. Vɔ nyɔnu ke kele kpɔ règle amɔ ye ɖuina, ye woe lɛnvi ye le ye amɔ ye la ɖu. Ela amɔ ye la nɔ ɖu kaka la nɔ se ye woe pɛ ɖo mi. Eva ma te to, ke wo ne gaƒoƒo ke me. Nyɔnu la ga va se ɖe règle ye amewo le ma ɖua ke woayo ɖe lɛnviwo kpata edzo le me kekenkekeke ɖeka kpɔtɔ ɖeka kpɔtɔ eye ɖeviwo ke yi tsɛ ma te to nyateƒe o adzra la le ŋutɔ eye dzɔdzɔetɔ tsã ma te to ma te da adze tsã gbeɖe oa ne ɖeviwo tsã ne nyateƒe o da gblɔ si gblɔ ko gblɔ le 2 Timothée chapitre 4 à partir de 2 à 5 wo be vovovovo mele o mi gblɔ nya nyuia kple nyateƒea a ne yewo ɖe gbɔ wo ma te wɔ ŋusẽ ma gale o ŋusẽ ma te le o woa be dzɔdzɔetɔ ŋutɔ yewo ƒu kpe ko yewo ƒu kpea egaƒoƒo ɖewo la ga yi fo la ƒu so te ɖe e aƒetɔ wòle be dua mi yewo ƒu wo be ne ya mi yi Ke ŋkeke lia míawɔ dɔ, egɔme nye zã ma dɔa mi magate ŋu awɔ ɖeke o. Míyi, eye woyi, ke yia ewɔe le d'une manière dzata ke nye dona vɔvɔ̃ na mi. Ne wovɔ̃ kpa ewɔe ne wɔ zi ɖeka. Ke amewo ɖe wozu ye tɔ, ye tsɔtsi ɖe kpekpe ne tsɔtsia sɔgbɔ ye be viwo na sã ye be vi ke te dzi. Axwe ɖe kpekpe me ye be vi nyɔnuviwo le, ye be vi ŋutsuviwo le. Ke ne woganyi wo ɖeka ke woa dzagba na nya bena Yebe ŋue le mɔ alo yebe ŋu le mɔ. Ne yebe ŋu le mɔ kpɔ onu yetɔ 100%. Ne ne yebe lɛnvi ɖeka pɛɛ gale me oa, womdza yi o. Ne menyi kaka tsɛ le me o, womdza yi dziƒo o. Ye womdza yi o. Parce que ne fia bia ya gblɔ na amewo gblɔ nya dzi miwɔ papapapapapa be mi xɔxɔ ƒe nyuie le dua me. Egbea ɖeke li o. Egblɔ be ke hã tu be nya Ke hã ɖo menya aleke wòe be esɔ su tutu nɛ. Egblɔ be ne yewo tutu nɛ wui kaba oa, ne ne wova le do gbe ɖa Yesu be ʋua, ela lolo su ʋua. Kpa nɔ yewo do go le ne be va do dzesia, ela va ʋu eme be a yewɔ nu vɔ̃, yewɔ ya. Ke yewo ma ɖe mɔ o, be la ku le eme. Fifia ke Mawu ɖe fiɔ xexea katã, ame ke be le yɔ be xexea katã be toa, bena nene klẽa ŋku le zumɔvɔ me. Ye ame kewo su tenu le be mariage me, ame kewo gblɔ bena ne ɖe Solomon ko tɔɔ, yewoe sɔ ɖe fiɔ na amewo. Ke wo, amewo le babla. Ke wo le ko yewo klẽa ŋku la, nene yewo dza wɔ amewo tsã kaba. Egbe yewo wuna ame ɖewo le fie, vɔ woganɔna agbe le fie. Míase be wole agbe, woku vɔ xoxoxo. Ne ba wɔ dɔ kpɔtsa na yewo le anyigba ya dzi, ke wo ne be. O amewo woate dzesi be yewo nye ame kuku ye nu ya yewo la wɔ a jeûner 7 jours 7 7 woato zã 100 jours. Ne wowɔe pɛ wola to le game yewo ŋutɔ ƒo pɛ eŋutia yewo gazã yewo be viwo asɔ ɖi gbɔ enya ke dzɔdzɔetɔ le yewo be xexea me tɔ. Ne yewo ɖi gbɔ egbɔ evɔ amewo la gbɔdzɔ lo ame ya dzratɔ ye. Mais ke est-ce que nya ko le gblɔ so ŋutia ɖe est-ce que nyateƒe ya adzra ɖa ye adzra ɖa ye ame ya le ɖa dzi ava tsi ŋdɔ 7 jours 7 7 ba ye dzodzroa adzra ɖa ye ava do gbe ɖa 22 heures à 6 heures du matin kaka 100 jours adzra ɖa ye mi ma te wɔ evɔ yewo ɖu dzi.